Áfram höldum við með föstudags þáttinn. Við erum stödd í Hofi á Akureyri þar sem framfer til Lísam rokkahátíð samtalsins. Við ætlum næst að tala þróunarsamvinnu og mikilvægi þróunarstarfs. Linda Hrönn hjá Barnaheillum við Íslendingar. Við erum forríkir en erum við að standa okkur nógu vel í þróunarsamvinnu? Það margt sem við erum vissulega að standa okkur vel með. En við getum svo sannarlega lagt miklu meira merkum. Og þetta eru auðvitað alltaf spurningum um bæði hvernig fjármagnið varið og hvernig við nýtum starfskrafta og áherslur. En hvað eru þið svona presentera hérna á Lísu, á þessum nótum sem sagt að taka þátt í þróunarsamvinnu? Eru þau höfða til einstaklinga eða fyrirtækja stofnana? Við erum að þessu sinni að koma af stað vitundavakningu sem ber nafni Þróunarsamvinna ber ávöxt. Og vitundavakningin stendur yfir frá 9. til 13. september næstkomandi. Og að þessu sinni erum við sérstaklega að leggja áherslu á þáttöku fyrirtækja, stóra sem smárra, í þróunarsamvinnu og hvað fyrirtækin geta lagt á mörgum í þróunarsamvinnu. Hvað geti það verið sem dæmi eða hvernig eða hugsa út fyrir kassan? Já. Það gott að þú spyrir vegna þess að margir í fyrirtækjum velta fyrir sér þessara spurningu líka. Hvað get ég lagt á mörgum? En málið að það þarf ekki að vera stórt í sniðum til þess að geta lagt sitt á mörgum þegar kemur að þróunarsamvinnu. Og hér á landi eru nokkur dæmi fyrirtæki sem hafa virkilega látið til sín taka þegar kemur að þróunarsamvinnu. Til að mynda má nefna fyrirtækið Ávitina sem er hér á Akureyri. Sem hefur í fjölda ára lagt brunna víða heim í þróunarlöndum og látið þannig til sín taka. Það bara sent sitt starfsfólk á vettvang og já, það frábært. Og þetta þarf ekki að vera stórt í sniðum, margt smátt gerir eitt stórt og leiðirnar eru fjölbreyttar. Og hápunktur vitundavakningarnir okkar verður næstkomandi þriðjudag, 10. september, þá fer fram málþing í Nauthóli Reykjavík, þar sem að aðilar á vinnumarkaði meðal annars munu segja frá sinni reynslu af þróunarsamvinnu og hvetja þannig fyrirtæki stór sem smá að láta til sín taka líka. En hvernig erum við Íslendingar svona að standa okkur almennt í þessum málum? Við getum gert miklu betur, ég skal bara orða það þannig og það er helmikið fjármagn sem að fyrirtæki búa yfir mannuður, tæki og tól sem að við ætlum núna að hvetja fyrirtæki til að beina sér enn frekar í gegnum þróunarsamvinnu því að það má ekki gleyma því að þjóðir heimsam hafa skuldbundið sig heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna og hluti af þeim er að láta til sín taka í þróunarsamvinnu. Og það er smám saman orðin aukin krafa frá fjárfestum, frá viðskiptavinum fyrirtækja, starfsmönnum sjálfum að fyrirtæki láti til sín taka þegar kemur að þróunarsamvinnu. Og það væri svona borðlegjandi að fyrst myndi manni kannski dett í hug sem fyrirtæki, ok, að ég gefum bara fullt af pinn. Já, akkurat. En það er nefnilega kannski ekkert endilega málið. Nei, fyrirtækin geta lagt sitt á mörgum í gegnum fjármagn af því að það eru töluvert af frjálsum félagasamtökum sem eru í því að safna fé sérstaklega til þess að sem að rennur beint í þróunarsamvinnu erlendis. Og það er ein leið, en við viljum endilega líka hvetja fyrirtæki fara aðrar fjölbreyttari leiðir. Nýta mannaflið sem þau hafa og það er mikill mannauður sem er í fyrirtækjum, tæki, tól og reynsla sem að getur líka nýst. En þú ert nú búin að vera þó nokkuð lengi í þessum bransa. Er svona að verða einhver svona hugafarsbreyting? Skynjarðu það? Já, það vill svo skemmtilega til að það við sjáum mjög miklu hugafarsbreytingu. En það er bara eins og með allt annað þegar kemur að breyttum viðhorfum. Það tekur alltaf tíma. Það gerir það. Vitundavakningin eru þetta til þess að fyrst og fremst að beina athyglinni enn frekar að þessu, mikilvægi þess. Og við búum þetta í þannig samfélagi að við þurfum öll að láta til okkar taka hvar sem við búum í heiminum. Því að forveri heimsmarkmiðana var þúsaldarmarkmiðin. Og þegar í þeirri áherslu var raun og veru augunum beint að þróunarlöndunum sjálfum.
og það sýndi svo að það var ekki að ganga, það var ekki nóg að huga þróunar löndunum og hvað þau gætu gert. Heldur með, og ný áhersla var með heimsmarkmiðunum að allar þjóðir heims sama hvar þau standa, hvernig velsældin er og annars líkt að þetta kemur okkur öllum við, þurftum öll að láta til okkur taka. Þetta kemur okkur öllum við. Linda Hrönn hjá Barnaheillum, bara þakka þér fyrir komuna og gangið vel hérna á Lísu og svo er það þriðjudagurinn í næstu viku. Já, í Nautól og það verður streymt allt land, þannig að þeir sem gefast ekki kostur á að komast í Nautól geta fylgst með þessu í gegnum nettslóð sem að auglist verður á Facebook-hóp samvinnu. Þróunarsamvinnu hópsins. Við fylgjumst með og við höldum hérna áfram á Lísu eftir nokkrar mínútur.